Ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫланнӑранпа Чӑваш Енрен кайнӑ салтаксем унта хастар ҫапӑҫаҫҫӗ. Тулли мар мобилизацие лекнисем, контрактпа кайнисем тата ыттисем те. Вӗсен йышӗ тата та ӳсмелле. Ҫак кунсенче Раҫҫей Геройӗ Евгений Борисов ертсе пыракан ушкӑн ятарлӑ ҫар операцине тухса каять. Чӑвашсем Тӑван ҫӗршыва тӗрлӗ вӑхӑтра тивӗҫлӗ хӳтӗленӗ. Халӗ те вӗсем паттӑрсем. Раҫҫей Геройӗ Евгений Борисов паттӑрсене пулӑшмаллине, асра тытмаллине калать. Ҫавӑнпах вӑл ятарлӑ ҫар операцине кайма килӗшӳ ҫырнӑ. Унӑн аслашшӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ. Пилӗк хутчен аманнӑ, виҫӗ хут госпитальте выртнӑ. Евгений Германович хӑй те виҫӗ хутчен аманнӑ. Ҫапӑҫу хирӗнче мӗнле лару-тӑру пулнине аван пӗлет. Ҫавӑнпа та ҫар операци вӑхӑтӗнче кирек мӗнле пулӑшу та вырӑнлӑ пулнине калать паттӑр. Раҫҫей шайӗнче, Чӑваш шайӗнче, Чӑваш Ен шайӗнче яланах паттӑрсене паттӑрсен ятне перекетленӗ, яланах манса кайман. Ҫавӑнпа та паянхи Женя Борисов Герой России ӗнтӗ, Россия Геройӗ хӑй ирӗкӗпе вӑрҫӑна каяс, каяс пирки калани пире питӗ хаклӑ. Ҫав Россия чӑваш йӑлисем ҫӗршыва сыхласси яланах пӗр ӑруран тепӗр ӑруна куҫса пынишӗн пирӗншӗн питӗ хаклӑ. Евгений Борисов пӗччен мар хӑйӗн ентешӗсемпе, Муркаш тӑрӑхӗнчи арҫынсемпе пӗрле ятарлӑ ҫар операцине каять. Вӗсен йышӗнче Чивӑшри Николай Ильин та. Вӑл малтан ятарлӑ ҫар операцийӗ пыракан вырӑна икӗ хутчен гуманитари грузӗ илсе кайнӑ. Хӑйӗн тата ялта пурӑнакансен укҫипе икӗ «Шевроле Нива» автомобиль ҫитернӗ. Халӗ те вӑл ҫапӑҫу хирне пуш алӑпа мар, УАЗ «Патриот» илсе каять. Килӗшӗве пӗр иккӗленмесӗрех ҫырнине калать вӑл. Эпир кунта пурӑнатпӑр, ачасем лера пирӗн чӗнчене сыхлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа питӗ ҫав решение ответственно принимать турӑм. Патриотизм питӗ ҫав, питӗ пӗрремӗш вырӑнта тӑчӗ. Иккӗмӗшӗ ӗнтӗ Евгений Борисов ҫав вӑхӑтра шӑнкӑравларӗ. Манӑн тата патриотизм хӑпарчӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та ҫемье те мана поддержать турӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Тиков, Павел Иритков.